فإن قلت, ахь аьлча: فما طريق الوصول إلى علم الحقيقة؟ Хьакъикъат Ӏилмане муха кхача веза, муьлхачу новкъа кхача веза, ахь аьлча, ахь хаьттича? فالجواب, жоп ду хьуна: طريق الوصول إلى ذلك. Оцу хьакъикъат Ӏилмане хьо кхачар, бакъдолуш долчу Ӏилмане хьо кхачар, иза хьакъикъате кхачар, Делан гергарчу нехан, тӀаккха оцеран макъамашна юкъахь Ӏилма Ӏамош, шен дегӀ кхиош, шен дегӀ цӀандеш, шен дог цӀандеш, шен Ӏамал цӀа еш, дӀабоьлхуш болуш болу нах хьалабовлуш, хьалабовлуш, хьалабовлу уьш Далла гергахь, даржехь лакхабовлу уьш. Цундела боху цо, оцу балхе кхочуш волуш волу саг муха кхочуш ву? Цуьнан бахьана хӀун ду аьлча, иза التقوى والإيمان. Иза Делах кхерар ду хьуна, иза тешар ду хьуна. ХӀунда قال تعالى, Дала боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى, оцу яртийн охӀлунаш хиллехьара, и шена тӀе ца бирзина болуш болу, и охӀлунаш хиллехьара, آمنوا, Делах тешна уьш хиллехьара, واتقوا, Делах кхоьруш уьш хиллехьара, لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض, хьадоьллур ма дара оха царна сигаланний, латтанний беркаташ хьадоьллур ма дара царна. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Нагахь санна вай тешарца а хилахь, вай Делах кхерарца а хилахь, сигаланний, латтанний беркаташ вайна тӀехоьцур долуш ву-кх Дела, вай совдохур долуш ву-кх Дела, беркаташ вайца латтор долуш ву-кх Дела. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله ويعلمكم الله. Шу Делах кхера шу, Дала Ӏамийр ду шуна. Вай кхерахь, вайна Ӏамор ду боху Дала. Кхечу меттехь доху, Делах кхоьруш болчу нахана къастар делла ша, маьӀница дуьйцу ас иза. Делах кхоьруш волчуьнгахь бен бакъой, харцой къастар ца сецу. Цундела боху Дала церан хьокъехь: ألا, со мериг, со ма валийла хуучунна хаийла, إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Боккъале Делан гергара нах хилар шайна тӀехь кхерам боцуш, гӀайгӀа йоцуш, الذين, и нах бу хьуна уьш, آمنوا, Делах тешна а болуш, وكانوا يتقون, шаьш Делах кхоьруш болуш. Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар, Дела реза хила цунна, шен Делах кхерар бахьана долуш пхиъалгӀа халифа ву аьлла дӀатоьхна волуш волу Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар, Дела реза хила цунна, хӀора дийнахь ара эккхаш, шен кертахула дӀа-хьа оьхуш хилар иза. Шен кертахула дӀа-хьа уьдуш хилар иза. Шен цӀийнан тхов тӀе а волий, шен цӀийнан тхов тӀехь Делах кхоьруш воьлхуш, цигахь цунна бӀаьргара ваьӀ оьхуш долуш долчу хинах апри чухула ваьӀ догӀур бохура цунна бӀаьргара ваьӀ оьхуш долуш долу хи. Иза дуьнен чуьра дӀакхелхинчу хенахь, хоттачо хаьттина-кх, иза тӀевуссуш хилла волуш волу цхьана стаге, Байтал-Мукъаддасе воьдучу хенахь, даиман цхьана стагана тӀевуссуш хилла иза. Хьуна муха вевзара Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар аьлча, валлахӀи, цул Делах кхоьруш стаг ма ца вайнера шена, элира цо. Делах кхоьруш цунна бӀаьргара ваьӀ оьхуш долуш долчу хинах цхьана дийнахь, лакхарчу тӀегӀан тӀехь вижина иза а волуша, ва нах, ладар чу ена техьа аьлла, ша хьала а ваьлла, хьаьжча, Далла сужудехь каравира шена иза, цунна бӀаьргара ваьӀ оьхуш долуш долчу хино и ерриге меттиг тӀадайна а йолуш. Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар дийнахь марханаш кхобура цо. Дийнахь марханаш кхобура цо. Буьйсанна Ӏибадат дора цо. Нехан хьаштанаш кхочушдора цо. Оцу тайпана Ӏибадатца чӀагӀвелла волуш волу Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумаре цунна хӀусамнана ПетӀамаца элира бара: «Ма боккха болх бу-кх ахь хьайна беш болу ницкъ, оцу тайпана хьайн ницкъ хӀунда бо техьа ахь?» аьлча, цхьа жима садоӀа мегар дацара аьлча, элира бара цо: «Кхана къематдийнахь маьхьшар майдан ша дӀахӀотта везаш хилар шена дагадеача, шен ворхӀанна тӀехь долуш долу дукъ шена дагадеача, дийнахь мацалла тӀера йолу хьуна шена, буьйсанна наб тӀера йолу хьуна шена, тем дӀаболу хьуна шена», элира цо. Суфьяну Саври ши ракаӀат ламаз дина, ши ракаӀат суннат ламаз дина, Дела реза хила, ша доӀа деш волуш, ойланашка а вахана Ӏаш волу Суфьяну Саври ваьӀ вуьйжира бохура. «Хьо ваьӀ хӀунда вуьйжира?» аьлча, «Къематде халонаш дагайеара шена», элира цо. Хьасанул Басри, Дела реза хила цунна, саг дӀаволлучу хенахь, кашна улле ша дӀатӀекхаьчна, каш чу хьаьжжинчу хенахь цунна баьлла болу мохь, оцу Хьасанул Басрига, цунна баьлла болу мохь, цунна уллехь лаьтташ болуш болу нах цецбовлуша, мохь баьлла ваьӀ кхийтира бара Хьасанул Басри, каш шена хьагича. И нах бу-кх уьш. ШаӀванатул Ӏабида бохуш хилла цхьа эвлаяъ, Дела реза хила цунна, йоккха эвлаяъ а хилла иза. Оцо ша Деле кхойкхуш, цунна дешнаш юкъахь догӀу: «إلهي، أنت أكرم الكرماء». ХӀай сан Дела, сийлахь болчарна юкъера сийлахь ма ву хьо. Хьол сийлахь ма вац цхьа а. «وسيد السادات», эланийн эла ма ву хьо. «ورجاء المسلمين», бусулба нехан дог дахар ма ду хьо. Бусулба нах хьайга дог догӀуш волу эла ма ву хьо. فأسألك, ас хьоьга доьху, хьай везан Дела, أن تغفر, ахь гечдар, اليوم, тахана, لكل من, хӀора оцунна, تعرض, гучуваьлла волчунна, тӀевирзина волчунна, لمعصيتك, хьуна Ӏеса хиларна, بعد معرفته, шена девзинчул тӀаьхьа, بعقوبتك, хьан Ӏазап. ثم تصرخ ويغشى عليها, цул тӀаьхьа мохь белира цуьнга, вон хилира цуьнга, وتقول: «ХӀа», аьлла, мохь тоьхна вахьа юьйжира иза. Гечдар дехна-кх цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах болуш болу Ӏесачу нахана шайна гечдар дехна ца Ӏаш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь, элчан, Ӏалайхиссалам, гӀайгӀа йолччохь гӀайгӀа йолуш хилла-кх уьш. РабиӀ бин Хусайм, Дела реза хуьлда цунна, Ибн МасӀуд доттагӀа а волуш, тӀаккха Делан гергара а волуш воккха Ӏелам стаг ву иза. Иза ша Къуръан доьшучу хенахь, иза кхечира аяте: «إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا». Оцу жоьжахатина уьш гиначу хенахь генара, жоьжахатина уьш гиначу хенахь генара, жоьжахати чу бахкош болу нах, «سمعوا لها», хезар ма ду царна оцу жоьжахатина, «تغيظا», оьгӀаз эхар, «وزفيرا», оьгӀаз оьхуш цо етташ йолу шок, цо оцу жоьжахатин цӀе, цунна шок хьан хезар ма ю царна, оьгӀазло хьан хезар ма ю царна бохуш долу оцу аяте кхаьччи, «فخر مغشيا عليه», вахьа вуьйжира иза. Вахьа вуьйжира иза. Меца ца вогӀуш, дийнахь сарралц Ӏийр бора РабиӀ бин Хусайм меца ца вогӀуш. РабиӀ бин Хусайма Къуръан аят доьшуш волуш, «يا أيها المزمل», аьлла дӀа а волавелла, Маймунат бохуш йолу Делан гергара стагана хьалха цо Къуръан аят доьшучу хенахь, 12-гӀа, 13-гӀа долуш долу аяташ охьакхаьчначу хенахь, тхуна гергахь ма ду лазош долу Ӏазап, тхуна гергахь ма бу къаьхьа болуш болу стом чу а ца болуш, ара а ца болуш, тхуна гергахь ма ю гӀоьнарш, заьӀанаш бохуш, оцу аяташка охьакхаьччи, и Маймунат бохуш йолу и Делан гергара стаг цигахь дӀакхелхира бара. И нах бу-кх уьш, Делах кхерарх вахьа а легаш, Делан везар марзонах дӀа а кхелхаш хила болуш болу. И нах бу-кх уьш, цхьабосса вац тӀаккха Делах кхоьруш верг, ца кхоьруш верг, цхьабосса вац тӀаккха хууш верг, ца хууш верг, цхьабосса вац тӀаккха Далла муьтӀахь вергий, Ӏеса вергий, цхьабосса вац тӀаккха Делан гергара вергий, Делан гергара воцургий.